Napaka, ano pa na. Pag nakapunta. Ay, yung mukha. Hello. Hello. Basta. Ang picture nito. Alin? Ang picture, wala siyang Wala, no? Kasi dalawa video eh. yan. Dual ano na yan. Dual, diba? Yan. Yan. Dito pa mababagok eh. Sabihan ko. Yan. Si Ate Emmy. Yan si Ate Ems. Sabi na una kasi yung dalawa. Oh. Yan. Ayun silang dalawa. So, nauna. Kami ni Ate Emmy. Yan, ang Ate Emmy. Ang aming vlogger. Ayun o! Vlog. Hello vlog. Ako. Hello vlog po. Hello po lang. Yan. Kita na yung ano, yung buong mukha. Yan po. We're near at the entrance. Going Yan. Di ba nagsabi, no? We're about to go out. Ganda, no? Baka matuto ka at Emmy mag-vlog nito, ah. End of the story. Ganda no? Hello vlog ni Emily.